Malɛ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛr, malɛ kɛ thiaŋ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Cu dee ɛn dämuɔɔr ɛn David Kɛk Col. Cä ben kä lany kɛ bä kɔn ben kuën kɛ ŋi̱i̱c duël gɔrä cäŋ lɔ̱ŋ ɣɔw. Mi la kɔn a lɛ ni ciaŋ. Banɛ wul kuɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn in walɛ. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn ca gɔ̱r ŋuɔk baar. Kɛn kɔn wä rɛc canɛ laŋ kä mi duŋ tit. Nɛy lɔc liak Kuɔth Nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn kɔc lɔcdu mi nyuɔ̱th nɛy kɛ jɛn thaak mɛ. Nɛy ti kueŋ thil ti kuëp nɛy bo̱th rɛy liɛŋda kɛn kuën kɛ rietku. Cɛ di cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Ciök ɛm kɔn kuën kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wi̱i̱ Israel ciök kä 13 bɛth 17 wänɛ kä ciök 14 bɛth 12. Ca gɔ̱r ŋuɔk bar gudä. Ya ŋuɔk bar gudä dee kɔn kuën kä ciök 13 bɛth 17. Ca kɔn jiök tɛmɛ mëë ci pɛɛr ɣöö naath päl wä. Kɛn Kuoth kɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ röl ji̱ Pilicit. Cäŋ ɛmɛ thiaŋ ni jɛn kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ car i̱ dɔ̱ŋ bi naath ɣöökiɛn jath. A bikɛ rɔ riet kä Ijip mi wa kɛ kap ko̱r duk. Kɛ kui̱ mɔ cu Kuoth nɛɛkɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p duaar mi wä kɛ gek bar gudä. Cu ji̱ Israel cu jiɛɛn ro̱o̱l Ijip, cikɛ yio̱o̱k kööriɛn gua̱th. Cu Muthɛ cɔw Jothɛp naŋ kɛ jɛ kɛɛl kɛ ɣöö ci Jothɛp bi̱t mi bumbum la̱t kɛ ji̱ Israel, cuɛ kɛ jiök i̱ bi Kuoth yi̱k ben. Bɛ ben guil naŋ ɛ cɔwkä kɛ jɛ kɛɛl kä wuɔcɛ kɛ mun ɛmɛ. Kä cukɛ ɣöth kä Thukoth, kä cukɛ wä pua̱t kä Etham thok duaar. Cu Kuoth Nhial kɛ bo̱th kɛ cäŋ däär, bo̱thɛ kɛ kɛ pua̱a̱r mi ci rɔ cuŋ nhiamdiɛn, mi nyuth kɛ duɔ̱ɔ̱p, kä bo̱thɛ kɛ kɛ wäär kɛ pua̱a̱r maac mɛ pɛt, mɛ mer kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ wäär. Kɛ ɣöö bikɛ cu tekɛ gua̱a̱th mi jäl kɛ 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 cäŋ däär kɛnɛ wäär. Kɛn pua̱a̱r mi ci rɔ cuŋ kɛ cäŋ däär kɛ bi lɛ jɔɔc ala mac kɛ wäär gua̱a̱th ɛmɛn pɛl nhiamdiɛn. Kä ciök 4 bɛth 12 ca kɔn jiök i̱ ca lar i̱ ciɛ jɛn mëë lar kɔ ji̱ kä Ijip i̱ pɛl kɔ, a kɔ lat kɔ ji̱ Ijip i̱ kä lätkiɛn. Kɛ ɣöö dee kɔ ro̱ŋ ni mi cakɔ lät ni ji̱ Ijip kä lätkiɛn kä ɣöö bakɔ bä li̱w rɛy duaar mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ya ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋɛ nɛmɛ jɛn in ci tuɔɔk. Jiɛndiɛn mëë ŋuɔk kɛ bar gudä. Tekɛ dup dee cuɔth kɛ kɛ ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ kɛ Baibol gua̱a̱th mɛ ci bat ci Kuoth kɛ jakä wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p in thia̱k kɛn dee kɛn wä kɛ jɛ. Cikɛ wä coth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛl ri̱i̱l mɛth. Ca lar mëë ci Kuoth mëë ci Muthɛ tin diaal i̱ Kuoth kɛ lat jɛ mëë cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r cuɛ cu ji̱ Israel cukɛ jiɛɛn kä Ijip lar mi ca rialikä. Ca rialikä lar mi di̱i̱t. Kiɛ cualɛ kɛ bä i̱ bun nɛmɛ dɔ̱ŋ di i̱ kuɛn kä Israel ciök 6 kɛnɛ gua̱th in kɔ̱kiɛn. Mëë tɛth kɛ piny cikɛ rɔ da̱a̱k kä bun jäl kɛ ce̱tkɛ rem köör mi di̱i̱t. Ɛ nɛm bä jɛ ruany wee ci bil amɛ kɔ lat mëëdan kä Kuäär ni ciök 14 bɛth 2. Ɣöö ji̱ Israel cikɛ pua̱t kɛ thuk duëli kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Cu Moses wä ruac yɛ ca lat ɛ Joseph team. Kɛn cɔw Joseph i̱ kɛn kɛ ka̱m raar, i̱ kɛn kɛ lath kä thanduk, kɛn kɛ kap kɛ rɔɔdiɛn kɛɛl. Ruac ɛ lat kɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ruac ŋäthä mi ca lat ɛ Joseph ni walɛ kɛn ni li̱w rɛy wec ɛ tɛl dhɔcdɛ thi̱n, cieŋ kɛ tɛth lɔc ɛ la kuäär mi di̱i̱t. Ɛn a jiök mi wi̱i̱ yɛn lɔ jiɛɛn. Cua cɔw kä cua kɛ ben muun mi naŋ kɛ muun in ca lar kɛ Kuoth bɛ ben bɛ yɛ ben guil. Nɛmɛ a ruac mi ca lat kɛ gua̱a̱thdɛ mi nyuuth ni ɣöö ci ŋa̱th Joseph. Ci gua̱a̱thdɛ kɛ kui̱ ya̱ny ni Kuoth in ca lar do̱do̱ cɛ cop. Kɛn wi̱c Joseph kɛn ruëëc ti kɛ ɣöö cieŋ rɛy tɛth lɔaac. Kɛn ruëëc kɛ mun i̱ ci Kuoth ya̱ny ni wal. Cäŋ mëë cieŋ ɛ la kuäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn a jiök cɔw kɛ ci duɔth. Ŋɛ̈th jɛ ni bi kuäär ni Kuoth nɛɛkɛ ben guil ciaŋ kɛɛl kä bɛ ruac cɛ lat ɣöö bɛ nɛɛkɛ naŋ mun i̱ cɛ lar bɛ dhil lath guäthɛ. Nɛmɛ ɛŋu ŋi̱i̱cɛ kɔn ɣän tɛm. Kuoth mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar rɛy ŋäthädan ɛ jäl kɔn kɛ jɛ kɛɛlɛ. Do̱ la lɛt ɛ ci dɛɛni jɛ. Bi Kuoth thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ bi nyɔk thiec kɛ jɛ ruun kä bi nyɔk thiec kɛ jɛ muɔlkä. Dɔ̱ŋ bi thiec ɛ dɔ̱ŋ dee run, dee ruɔ̱n, dee naŋ run 2, run 3, run 4, run 5, run 10. Duŋni ɣöö ŋotɛ ci min go̱ri yɛ Kuoth nööŋ kɛ mëë cɛ lar bi la̱t. La jɔcɛ ci cɛ bi la̱t kɛ ŋa̱th. Do̱ go̱ri jɛ bi kɔn a ti̱i̱t mi ci kɔn Kuoth thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ci Kuoth ɣöö lar bɛ la̱t bɛ dhil la̱t cɛn kɛ gua̱a̱dɛ. Ŋi̱i̱c Jothɛp ɛmɛ mucɛ kɔn a ŋa̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ŋa̱th mi ŋot mi cu ti thi̱n mɛni kui̱c liɛth mɛni kui̱c kɔkä. Tëë ŋa̱th ɛn ɣöö bɛ dhil li̱w kä mi wëë li̱w. Ba cɔw kɛ lɔ naŋ gua̱a̱th i̱ ca lar ɛ Kuoth i̱ bɛ nɛɛkɛ naŋ thi̱n. Ca Jothɛp nɔŋ ya cɔw kɛ cua kɛ wä la̱th kɛ Cɛkɛm. Mëë ci ji̱ Israel tɛth piny jiɛn kä Ijip lɔ do̱ cu wuɔ̱n puɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t a rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ cäŋ däär la wi̱cdiɛn ɛ kumɛ la tiɛp kä bɛ pɛt nhiamdiɛn kɛ wäär la mac. Ku duɔ̱ɔ̱pdiɛn in wäkɛ thi̱n lɔ do̱ kuɛ kɛ lɛ bo̱th kɛ jɛ. Nɛmɛ nyoth ɛ ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th mëë cikɛ tɛth piny lɔ do̱ cu kuäär ni Pɛro cu car lɔ gɛr. Ɣöö mëë cɛ lat ni wal jiökɛ ji̱ Israel i̱ wiaa pal Kuothdun, wiaa nyɔk mi däk kɛ jɛ. Mëë jiökɛ kɛ yɛn puɔthɛ, wiaa kä puɔthɛ, cu jɔɔc i̱ ɛ mɛɛt. Cu dee di nyɔk rul i̱ cu ruɔl guäth kɛl kä cu kɛn kac piny. Go̱o̱rkɛ ji̱ Israel. Mëë ca kɛ nɛn kä ɣöö ji̱ Israel cio̱k 14 bɛ thi̱n 11 in. Ɛ ji̱ Israel i̱ bäkɛ, cu lɔcdiɛn puɔt ɛlɔ̱ŋ. Riɛt dee ci kɛn i̱ nyiöök kä bɛ̈th 11. Ɛ thiec Moses ni ɣöö kɔn ni thil gua̱th mi dee kɛ kuɔny ji̱n kä Ijip. Ji̱n bi kä bɛ̈th 12 ŋuɛ̈n ɣöö dee kɛ lätni ji̱ Ijip kä. Ɛŋu ci tuɔɔk kɔn wanɛ mɔ? Ci lɔcdiɛn baath ɛlɔ̱ŋ, ci ŋa̱thdiɛn ci thil, ci diaal ci Kuoth ɛ lät kɛ la nyuuthni tëë ci kɛn kɛ nɛn kä Ijip ti cuɔ 10. Do̱ ci kɛn kɛ pa̱r wec kɛn diaal kä ci riɛk cɛ ben. Min la thiecdan jɛ nɛ. Ɣöö mi ci kɔn tekɛ mi ci kɔn tiam la riɛk. La kɔn ɛ ŋoth rɔm kɔn ŋa̱thdan kiɛ la kɔn ŋa̱thdan la kɔn a pɛl. Luaŋ Kuɔth mi ci kɔn ɛ nɛn pan kä ci riɛk lɛ ben ɛ walɛ. La kɔn ɛ ŋoth tin kɔn ɣöö te Kuoth kɛ luaŋ mi ce̱tkɛ mi cɛ lat pan bɛ lät kä kɔn ɛ walɛ. Kiɛ la kɔn a pɛr wec kä ci riɛk lɛ di̱t te ta̱a̱ŋ guic kɔn ɛ kɛ jɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱rä kɔn pɛrikä, ɛŋu la bäk kä kɔn? Ɛ thil ŋäthkä kiɛ ŋa̱th? Ɛn ɣöö bi Kuoth duɔ̱ɔ̱r rialikä ɛn tɛmɛ bia kɛn rɛy kɛn ɛmɛ. Ŋi̱i̱c in diɛn dee cop lɔcdan ɔ kä mi ci kɔn nɛn ni kä lɛŋ ji̱ Israel. Ɛn bi kuɛɛr kɛɛl kɛ kɔn. Kɔn car yiëë Kuɔth kɔn bo̱th ce̱tkɛ min cɛ lar. Palɛ. Lɔc ɛ tɛth Kuoth dak kɛ ci nɛy yop. Ŋi̱i̱cni nɛy kɛ bakɛ jɛ guic. Rɛy ŋɔaani diaal i̱ lät kä ji̱ Israel. Jɛn ta̱a̱ tëkɛ ji̱ kɛ kɔ. A la ben ŋa̱th kɛ nhiam gua̱di̱n kä diɛɛr kɛ ci ni ŋɔaani ti kui̱c nɛy kɛ lɔ do̱ cikɛ ben. Nɛy la ja̱ tim ɣöö ni duɔ̱ɔ̱r cikɛ jekɔ. Bi nɛy ŋa̱c ɛ ti nhiam la bi nɛy luäk kiɛt kɛ mi la car ni ciaŋ kɛn ta̱a̱ du kɛɛl ɛ kɔn thil pak. Lɔc ɛ tɛth kɛ wi̱cdɛ kɛɛl nɛy kɛ ci ni ŋɔaani diaal thiec cu diɛ cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen.